Ketuan Kayu. Ah, jani adin-adin mbok jak makita. Mapan jani suba ada di ajeng Ida Sang Hyang. Matur-matur jani Nyai Luh. Lenep. Lenep. Wat sirsa. Misa wedana gandé guyang kita. Mangké parengan. Parengan sabdaning ulun kaya mangkin. Adin-adin goyang kita. Bentengan jani kuping Nyai Luh. Ayu. Ayu tuna pariyatna ri tekad sirah ingsun. Mapan ingsun mipraya. Ataning sila wikrama lawan sira. Duh, Nyai Luh yatna, duh. Lawan sira Prabu Kadiri Raja. Mangké kita para sama wenang. Angwirangaken nabenmu kaya mangké. Jani belum, jani bener bangun cinta bakti Nyai ring Ida Sasgunan. Man, man kéngkén Nyai. Man kéngkén Nyai. Arep dan arep warah nyak ngising nyak. Orang dia openg meni cariané. Man kéngkén Nyai, ring apa sih? Matur jani Nyai Luh. Kéwala kita mangkin. Sairing lawan nabenmu mipraya jumuju ri telenging semesana. Anesih ware nugraha tekang kirang yang yanging Berawi. Moka sida newos raya pun sida. Ngiring Ida Sasgunan, Sasgunan, lakar nunas pangurangan Ida Hyang Betari. Enak tangian kita. Bangun Nyai, bangun. Bangun, bangun Nyai Luh. Muat bajra pangastuti nira. Walungating dirahang omang waling rikanang janjening kolongan. Bagelet! Yang, yang Maha Durga Yayate. Mangké! Mangké yayate ki sira walunata. Asila karama aksama. sekala niskala. Wala nugrahan Hyang Hyang Batara. Ini mangkin. Kemudian. Siwam jagat pati. Murga masa. Serem dia, so, nah. Serem. Serem si film tuh. Tapi, Pak, sebentar, sebentar. Tidak sampai. Wah, hilang hidungnya. Cari hidungnya tadi. Ada hidung lagi, ada hidung. Deleng, deleng ri pamicilan sira Hyang Durga Birawi. Duur Gunung Mahameru. Oh, tindak-tindak ku sira. Oh, ngawe remrem marikanang jagat raya. Oh, ngawe gemeter bang pertiwi tani. Sisian-sisianku makabehan. Buta, putih, aluh kalih, regalo, regalih. Enak pepareng tedri lampah sira Hyang Durga Birawi. Jumujur maring tengahing setra Gandamayu. Mapan ana wong nglauk-lauk maring setra Gandamayu. Aduh, aku maring sunya loka. Umibar aku maring duur akasa. Ang mungkulang lintang terangan. Oh, tekang-tekang Surya Chandra. Aduh, aku maring kayangan pangulun setra. Sinembah aku dening liak kabeh. Mapan! Mapan aku sakti mawisesa. Maha ratuning liak kabeh. Simbang, simbang. Simbang, simbang aku maring setra Gandamayu. Pinasukan kula rauh. Pangawe gumeter kang pertiwi tala. Luk. Anu, walunato maring tengahing setra Gandamayu. Nanak. Oh, tagiang punapa? Katakiang punapa kita? Oh, lauk-lauk kang amé-amé sira Hyang Wipra. Oh, lauk apa anu suana karya? Eno aku ora kena. Iya. Pasang kabeh. Pasang kabeh yayati kinana kinganika walunata. Arep ri pangkaja tuan sira. Iya. Didina mangké, hyang-hyanging sira walunata. Andesih wara lugraha lawan sira Hyang Betara. Mepet. Ane satu mageng tekap sira walunata. Iya. Mengaran Prabu Kadiri Raja. Didina mangké sida, Hyang Betari paweh wana lugraha lawan sira walunata. Sida anadi Kadiri Raja anadi pabuyang-buyanganing warah. Pasilem-silemaning lembu. Mangkana, mangkana pangundikan sira walunata. Ori sampun karengga saturan Sri Walunata. Swaksana. Ya, ya. Oh, Hyang punapa? Oh, Hyang punapa kita minta panugrahan? Oh, ngrugaken jagat Kediri Raja. Warah. Lah, makana sida urus sira Hyang. Iya. Satepung pinarayuda tan ana singsal. Del wecana Hyang Betari. Maka sida wara lugrahan pun sira walunata. Sida angawe Kadiri Raja Rukugena tekang sira walunata. Mangkana pangupitan sira walunata Hyang Betari. Iya, ning kene waras Sri Walunata. Wah, bener singsal bola Prabu Erlangga. Wah, Prabu Erlangga. Wah, bener singsal bola kita kaya mangke. Menang Walunata angrupakan jagat Kediri Raja. Iya. Mabener, mabener, enak watel wara nugraha lawan sira Walunata. Iya, ning kene luir pamintanto kaya mangke. Sida bipraya Hyang Ibu. Aweh panugrahan lawan sira yen. Wah, tunggalakan kunang bayu sabda idap kita bersama. Hyang Ibu bipraya gawe panugrahan lawan sira yen. Sigera, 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 yayati Walunata. Yang Berawi yayati. Luwih gineseng dening anta wredaya. Tumus rikanang Sapta Bajra. Warama suksma yaya. Apiki sira Walu Nata? Nanak. Ori sampun kita paweh panugrahan. Luir geni ngapar-ngapar maring Siwa Dwaranda. Mapan singsal polah Prabu Airlangga. Wenang kita angrukakan. Walu. Renggo kena saturan yang itu. Ayu kita amati-mati wong tanpa dosa. Yan kita amati wong tanpa dosa, liak nista kita kasinangga. Yan tan sida kita angrukakan, ngilton kita anglarakan. Wan mesti anlon rangjan. Oh, tagiah punapa? Wah. Iya. Ing ulun sairinga di Hyang Hyang Betari. Ora sama sabda. Luir bisaman Hyang Betari sida kasungsung kasuwun Hyang ing sira Walu Nata. Yan tan ana papingitan. Panak ngraja dani murkanang swarganira. Yan samakan. Hyang Ibu Alunggung maring payakan. Sisyan, sisyanku prasama. Lendo, lende, kani guyang, wak sisa, wisa wadan. Enak pepareng dedri lampah sira Hyang Durga Birawi. Alunggung maring kayangan. Iya. Iya. Ya. Ngendi prasama sisyanku kita? Katangiang kita riwus. Paweh wara nugraha Hyang Hyang ing Betari. Katangiang kita, katangiang kita. Ah, sisya, sisya, ya. Bangun, bangun, Nyai Luh. Mrene kita, mrene. Mai, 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 mai. Rene, rene, kita sasuhunan, Luh. Bangun, bangun, Nyai Luh. Mrene, mrene. Kita wenang ngrekaken kawisésan. Ajak bersama. sarwa petak. Maka anyiwi wara lugrahan Hyang Hyang Betari. Anggawe gering, uyang bulasak, tanah jenek kalungguh.